Kurdi. Mutta, kuten sinulla löytyy. Ei, kuuldi, kello on praegusel hetkel kaks läbi 28 minutit. Kuuldi läbi programmis, küsin ka kuuldi, kes oli küsimuse. Jah, see on. Ja millised muljed on teil? Seda mida kuuled, siis parem tee seda enne kui noored sured. Räägin kuidas lood on ja kui hoos on tee. Kas siis piisavalt karmilt nüüd kõlab see. Lava on nüüd mu pärast, see pärast jäta kõik muu. Vana sit see unusta ära originaalne. Kes ei julge seda väita, sa mulle näita ja ütlen, et ta ajab jama. Nüüd kui mikrofon on mu käes, seda millest räägin oma vaimu silmas näen. Ja kui sellest veel on vähe, siis kisa. Nagu su isa, kes sekretäriga on väga visa. Tissid peos juba eos ja sa tead millest käib jutt. Funky beat juurde lisa. See sit mul segi ajab pea. Mõni tahab olla nagu mina seda tea. Kurba laulu täna me ei laula. Sest kuuldi pole kuulda olnud kaua. Kuid nüüd lõpuks käes on see aeg. Ja ma teid kõiki mõnuga läbi saen. Saanud rutiin, vaid muutub helges kohe kui sinna sekkub viin. Ja kõik mida näed kui stebiil. Riigikogus nõmedaid seadusi vastu võtavad iga päev. Kas arvad olen ohver, poliitik, käi perse. Siis mu perse mida sa näed. Elu pole kuigi meeldib, kuid mis siis. Ja sellepärast ma praegu olen siin. Nii kui ma raban maigit, siis see kõlab haiget. Kistus ringi end pöörab iga teine raive. Mõtled räppida sellest, mis meeldib on hea. Kuid siin piirkonnas siukest asja ei tea. See pärast ütlen otse, ma ei ütle sitat. Raadio seda ei mängi, pole mõelda pikalt. Kas sellega lepi või käib perse siis. Kui kõlab karmilt funk ja räägid kuuldi. Kas arvad olen hull, kuid mis vahet on seal. Kui palju hulle ringi kõnib ilma peal. See pole mingi nali, vaid päris tõsine. O kuulo, tee jaoks kas või külm tee. Igal eestlasel on kaks võimalust. Kas ole seal, kus käsib olla süda, või seal, kuhu satutakse paratamatult olukordade sunnil. Tenne parem süüks.